Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чарарин геле аваз передача давам хъийизва чна. Эхиримжи вахтара чи районда, хуьрера аваданламишунин кӀвалахар артух хьанва. А рекьера къирер цазва, муькъвер туькӀуьр хъийизва, турбаяр кутазва, яд, эквер, газдин линияр цӀийи хъийизва ва икӀ мад са жерге кӀвалахар кьиле тухузва. Мукьвара чи тӀварцӀихъ атанва арза Кьасумхуьруьн сурарин патарив яшамиш жезвай са шумуд касдин къуларилаз, лугьузва хьи, ина сурарал гуьзчивал тухузвач, малар, верчер, къазар ахъайзава. Алахьай ятари сурариз зиянар гузва. И кӀвалах авай гьалар ахтармишун патал къе чун Кьасумхуьруьн телевидениедин съёмочный группа иниз атанва. Эхиримжи вахтара чаз малум тирвал, ина сурариз къведай рекьени къир цанва, мумкинвилер артухар хьанва, агьалийриз кьейибурун патарик фена дуьгъве авун патал ихьтин къулай шартӀар тешкилнава. Гьа ихьтин гьалар сурарани тешкилнава, гьанани рекьер, жигъирар къирламишнава. Исятда чун сурариз чкадал фена и кӀвалах ахтармишда. Ина аквазвайвал, сурар кьве патал пай хьана, чапла пата чавай авазва куьгьне сурар, и патахъ хьиз эрчӀи патахъди авазва гила арадиз атанвай цӀийи сурар. Инал бязи агьалийри, къуншийри арзаяр хьуних килигна, чун иниз атанвайди. Абуру лугьузва хьи, ина къубуйрал ятар алахьзава, сурариз зиянар гузва, ятар гьахьзава лагьана, малар ахъайзава. Сурун сергьятра авайвал сеткадин кӀане атӀуз, са гъвечӀи хьтин хвел ава, аквадай гьаларай мумкин я ятар гзаф хьайила, хуьлела алахьна ятар гьатай вахтарни. Хъсан кар жеда, жемятди и кьейибурун иесийри, мукьва-кьилийри гьана са мел авуна, ихьтин къуба къашазачиз а месэла гьял жеда. Ну, ина алахьнавай хьтин гелерни акваз чаз, къубуяр акъашна михьнавайдини аквазва. Идалай алава яз чаз ина аквазва и сурариз рекьер акъудна и патавай агьалияр, ихьтин анал малар, лапагар хуьзвай чкаярни чаз аквазва, кунар хьиз туькӀуьрна. И чага точно лугьуз жедач, мумкин я гьа ина малар ахъа гъунни, мумкин я гьа ина векь тухунни. Ну, ихьтин кӀвалахар чаз ина авайди аквазва. Алай вахтунда ина мал-къара, верч, кӀек, гьиндишка, къаз-маз сергьятра авач, гелкъвенвайди хьиз аквазва, къайда аваз аквазва санлай къачурла. И алахьзавай къубу михьиз иниз тракторни атанва ва хуьруьн поселенидин къуллугъчийрин са дестени. Ина физвай кӀвалахдин гьакъиндай ва арадал атанвай месэладай чна баянар гун тӀалабда хуьруьн администрациядин кьилин заместитель Фазил Мамедьяровакай. Ассаламу алейкум. Кар тегьер лугьуда или кар кьил ихьтинди я ман. Атанва заявление са муьжуьд касдин къул алай, и сурара, и куь къегьне килигай, и къерехдай атӀуз физвай, чилериз яд гузвай къубуда, чпин пата авай сурариз, мукьва-кьилийрин яд физва, сурар чкӀизва лагьана. Ну, куь гила, куь телевидение, чухсагъул, атана, чазни приглашатьна, квез акурвал, са чкӀанвай сурни авач. И вири гьикӀ аватӀа, гьакӀ акъвазнава. Сада даже ихьтин запас чка туна чпин, гьаник къванер кутадай чкаяр са икьван дериндизни эгъуьнна, гьанизни гьеле яд акъатнавач. Ну, ина ихтилат гьина гъин чна? Чна, да, сельский поселение, чна халкь патал къуллугъзава, чалай алакьдайвал чна чи крар кьиле тухузва, чи такьатриз килигай. Ина ихьтин кӀвалах ава. Мурад Бейдуллаеван девирда, гьам исполняющий главы сельского поселения тирла, и территорияда ада касди ругуд субботник объявитьна. Амма, чухсагъул. Гьа ругуд субботникда чи советдин работникар Са кьуд-вад кас чи советдин, ЖКХ-дин работникар цӀийи хуьруьнвияр иниз атана. А инални вад-ругуд кас местный инсанар. Мад садни атанач. И чарар кхьенва инсанрин муьжуьд касдин кӀваляй, гьар са эркекди къачуна са лопаткани, иман халкьдиз яд гузвай къубу я, гьакӀан са куьнин тушир туш. МихьнатӀа и вопросар авач. Гзаф сурар къайдада авач. Ихьтин чи ЦӀийи хуьруьн сурар гьакӀ ятӀа чазни айиб я. Инал авай беспорядок хьайила и чкадин халкьдизни са баркалла къвезвач. ГьакӀ хьайила халкьди вичини еке зегьмет кутуна, къуьн кутуна авуна кӀанда. Гьа, гъанва чна къе тяжёлая техника, михьзава, лопаткадал ийидай кӀвалах ийиз еке къаналар акъудзава, хотя им герек авай кӀвалах туш. И патахъай сурар кучукдайла, гила отступать хьанва, са 2 метр кьван къубудавай. А алтӀа пипӀелай лап впритык гъана къубудал эцигнавай, гьамани ошибка я ман. Ну, гьанани чна гила къубу кьулухъ хутахзава. Ну, эвер гун ихьтинди, им вирида чка я, кьейибуруз рагьмет хьуй. Халкьдин куьмек галачиз рикӀиз кӀандайвал тир къайда садавайни жедай туш. Чи халкь вердиш хьанва, гьар са гъвечӀи проблема хьанмаз Нариман Шамсудиновичан патав акатзава, гьа, гвана абур, ведраяр гвайбурни, лопаткаяр гвайбурни, икӀ хьана, акӀ хьана лугьуз. Им къайдаяр туш, гьуьрметлу халкьар. Квез килиг, гьар чна чи зарплатадиз килигай, чаз гьукуматди эцигнавай задачаяр чи вилик чна алахъзава кьилиз акъудиз. Ну, халкьдиз вичин абурни авайди хьи, стхаяр, обязанностар. Шумудра лугьудай за, есть законы человеческого общежития. А ийизвач хьи гьам. Накьни чун Ахмед стхадихъ галаз телевидениедай рахана, мусордал къвезва куьне багъишламиша. Накь рахана, къе экуьнахъ гьа чкаяр мад гьа жуьреда. Чун рахазва инсан жуьреда, инсанрихъ галаз рахадай жуьреда. Куьне багъишламиша, ну, инсанри гьа чкаяр кьацӀурзавайбур, поступокар инсанрибур туш. ГьакӀ хьайила за квез вуч лугьуда, чун алахъда, чна мад халкьдиз призыватьни ийида, эверни ийида, субботникарни ийида, и момент исключатьда. Халкь къведа, къведач, уже на ихней совести. Ну, чна ийида гьа кӀвалах. Фазил стха, чаз бубайрилай амай хъсан адетрик сад мелер. Жемятдин кӀвалахар санал авун, муькъвер, мелер, рекьер, сурарихъ гелкъуьнар. За чиз и сураризни гелкъвезвай иеси авайди я. Са кас хьана кӀанзавай тайинарнавай. Мад сефер заз лугьуз кӀанзава, эгер хъсан кар жедай, эвер гана са юкъуз, нисиндалди ийидай кӀвалах я. ГьакӀ авуртӀа, абур вири хуьрер гьа кӀвалах ийизвайди. Чарадал вил алаз акъвазун, ихьтин лугьудайвал, иждивенческий настроенияр хьанвай, вучиз лагьайтӀа гьахьтин чи халкьарихъ хьана, квадагьлай къулайвилер чаз тӀимил кьван артух хьанвай хьтинди я. И кӀвалахдини чи халкь зегьметдикай сад-садахъ агуд хьуникай къакъудзавай хьтинди я. Куьн гьахъ я, куьн гьахъ я. Къулайвал артух хьайила, инсанрин хесетар дегиш жезва. Абуруз акӀ жезва, гьа къулайвал гьикӀ атанатӀа, чпин мажбурдани амаярни са масада кьилиз акъуддай хьиз, акъудна кӀанзава чпелай алакьна хьуй. Дуьз туш, гьуьрметлу халкьар. Ша чун гьикӀ тира, бубайрин адетар, бубайри авур кӀвалахар, чна садрани рикӀелай алудтин. На самом деле, куьне лагьайвал, булахар авай шейэр тушир кьван куьчейра, куьчейра кӀуфарал жедай тир, са гьинал алай родникрай фена яд гъана, кӀвале аваз дердияр ийизвай хозяйстводин. Гила гьарда кӀвале ятарни хьайила, насосарни хьайила, инсанвилин ихьтин дуьз, положительный моментар, гьабур са гьиниз физватӀа цӀразва, квахьзава. Ша гьа моментра чна дериндай фикир гун. Чна чалай къвезвай поколениедиз вуч тазва? Гьа ини ада кьунвай абур тушни ихьтин виридалай багьа чка я, вроде бы, хвена кӀанзавай чка. Авач хьи. Вучиз совет авайди я, абур мишерарни вичин рабочияр гваз векь ядай аппарат. ЦӀийи муькъуьн кьиле авай вини стӀалдал фидай сурар, и сурар, ЦӀийи хуьруьн сурар. Единственный за гайитӀа, Арагърин сурарикай гаф лугьуз жезвач, ана кьунвай касни ава куьне лагьайвал. Дуьз къайда ава. Ну, чунни агакьнавач, дуьз лагьайтӀа, инсанар кьаз, ну, кьуртӀани мад гьа и чун тушни кьван. Куькай рахада. Давай дуьз къвен чна чи хиве авай кӀвалахар кьилиз гьар рекьяй дуьздиз акъудин. Чухсагъул, Фазил Алимирзоевич, чна умуд ийизва квевай жедайвал, квел алакьдайвал куьне и кӀвалах са жуьре къайдадиз гъида. И ва чи агьалийризни, са Кьасумхуьруьнвийриз ваъ, гьакӀ чи вири амай халкьариз лагьана кӀанда, рикӀел хкана кӀанда, чна чи бубайрин адетрал амал хъийин, абур рикӀелай элягъ тийин. Гьа иналди чна чи передача акьалтӀарзава. И передача гьазурнавай тир Кьасумхуьруьн сурарай.